KubaseKorinte besibili, bathandekayo, livesi lesihlanu, sifunze imicu ibe mbili. Ngisemangele kakhulu, babemthethwa, uyabona, ngisemangele kakhulu ngalokwentiwa nguNkulunkulu kuleli bandla and through you, mnakethu. Refuse to drop the microphone. Ncwadzini ya 2 Corinthians chapter 5, livesi lika 16. Oh, asifunze nje 16, asendeni 17, sitobamba sikhathi. Sifunzeni 17 na 18. Wayaphi Shiba, abazalwane? Wahlithwa yini? Wena Baba nendodana yendodana nawe Moya. Oyingcwele, Nkulunkulu munye. Ngakho-ke nangabe umuntu akuKristu, usidalwa lesisha, tintfo letindzala setendlulile, konke sekwentiwe kwaba kusha. Konke kuphuma kuNkulunkulu lowabuyisana nathi ngaKristu, wase usinika umsebenzi wekuthi nathi sibuyisane nalabanye. Thandaza, mntwanami, sitokhona kuchubekela embili. Liphilile Babe livi lakho. Ngegama lika Jesu. Lingemadvodza lasicondzisako. Babe wetfu loyingcwele, siyalimukela ekuseni njengoba linjalo. Ngegama lika Silungele Jesu. Babe kuyalwa nekucondziswa ngilo, ngoba ushito kahle, Nkosi, wathi lisibane endleleni yetfu sisahamba. Babe wetfu loyingcwele, khuluma Babe, silalele nasekuseni, sifuna kuva wena Nkulunkulu, ngegama lika Jesu Kristu, amen. Hallelujah. Sanibonani, bafowethu. Kunemagama lakhulunywa nguNkulunkulu, ngoba nakubani kubhale Isaiah, kwabhala Mose, kwabhala Matthew, kwabhala Luka, whosoever wrote was inspired by God. Kunemagama lakhulunywa nguNkulunkulu encwadzini ya John chapter 1. Etethembisweni tonke letikhona eBhayibhelini, letifaka ekhatsi kokuthi uyawuba inhloko ungete waba ngumsila, letifaka ekhatsi ukuthi no weapon fashioned against you shall ever prosper, letifaka ekhatsi ukuthi wena konke lobhekana nako, you are more than a conqueror, kunto tonke leto tethembiso, bazalwane, there's a greatest promise that God has given us in his word, and it is found in the book of John chapter 1 verse 12, la uNkulunkulu akhuluma emagama khona. Angathi noma lelibandla liyawanaka, babemthethwa, noma sesivele siphila ngawo. LiBhayibheli lithi encwadzini ya John 1:12, bonke labamemukela wabaphe amandla. Another version, Mfundisi Nxumalo, ithi all those that believed in him, he gave them the authority. Uyayati wena i-authority. Uthi lo munye nakabhala, all those that believed in him, God gave them the power yekuthi sale bahlubulwa tingubo tabo tekuthi bakamasuku, bese banikwa ligama lekuthi babantwana baNkulunkulu. Ligama lenkosi malibonga. Ngicela ukukhuluma as I introduce itheme yethu ya November. Bathandekayo, kuleli bandla sifisa ukuthi longena lapha aphume lapha angabi i-church goer. Sicela wonke umzalwane asale aba deliberate and intentional ngekukhonta uNkulunkulu. Sicela ukuthi as our numbers continue to increase, kungabi ngema numbers ebantu who are with the church but they are not a part of the church, as Baba Mthetho was saying last week and today. Uthi Johane nakakhuluma, a-inspirishwa, athunywa uNkulunkulu, uthi bonke those that believe in him, uNkulunkulu bese ubaphe amandla. Ekuthi labahamba khona bese babitwa ngekuthi bona babantwana baNkulunkulu. Ligama lenkosi malibongo. Noma singabade emagama abo, noma singababati batalwaphi, but babezwane lenkambo yabo mlondi, lendlela laba behave ngayo ithi laba bantwana baNkulunkulu. When they open their mouths, uva kahle ukuthi uyakholwa ke lo muntu lo. Ngisho ahlele ebhasini asuka ecollege, eacademy aya kubo, ubutwa ngilahleli naye ukuthi mna kethu khondaphi, awukakusho ukuthi ngiyakholwa, kodwa lesimo sakho uyathi lesimo babedlamini siye bese siyabuthatha lobuNkulunkulu, sowubonakala uhamba ukuthi uyakholwa lo muntu lo. Ake ngilinxuse libandla lase Word of Faith, usaqhubeka uhusha imimoya lehushako kulelive nasemaveni ngaphandle. Ake ngikunxuse mntana kithi, akusuba kuvuka nje ute enkonzweni, akusuba kuvuka nje uthandaze, vuka ngoba you have been given the authority. Accept Christ. Athi nabhala Paula athi kwemukela uNkulunkulu kwakudala nolwazi, kunetintfo lekufuna utivumele tife. Hallelujah. Namuhla ngicela kunika tintfo bazalwane lekufanele sivume tife etimpilweni tethu. Sitokhona kukhonta uNkulunkulu ngekweqiniso. Sitokhona kukhonta uNkulunkulu ngendlela lafuna kukhontwa ngayo. And by the way, nawudlala isoccer awuyidlali ngema rules aka netball. Am I right, President? Am I right, President? Nawudlala netball awudlali ngaleminye imithetho. Nawukhonda uNkulunkulu, kuke kwahlabela umuntu wathi ithi gelekeqe, ithi bayamangala ngempilo zethu, kodwa kube kungakashiwo ukuthi ngikhonda uNkulunkulu. Kusukela lamuhla abathandekayo, going forward, cela kuninxusa simane sibuyele kuNkulunkulu ngekweqiniso, ikakhulu ngoba ziyezwakala izigi. Ziyezwakala, ziyezwakala izigi. Ziyezwakala, ziyezwakala izigi zakhe. Come on, come on, worshipers. Ayasondela. Abanqobileyo kuso. Bona ziyezwakala izigi zenkosi. Uma abhala umpostoli Paula ashayana phela lamuhla, kwakudala sekwendlulile, bheka sekuvela lokusha. Kunetinto bazalwane etimpilweni tethu leNkulunkulu solathi khombe njalo ukuthi because of this I'm not giving you the authority, because of this I am not giving you the authority. Babemthetho, my experience kulo October ngishumayela eCentral Bank bonke bo Wednesday babo. Wednesday morning weqala, they sent me a link. Huh? Yours truly vele nje panic. Ngawukhanzakala ngichofa mina emagedeni ase Central Bank. Uthi anginawuboshwa. Ngidonse licingo bantu abami yini lento? Bathi wo make nawungena egedeni. You shall show them this. Tase bakuvulela. I drove my car nangifika egedeni. Liyangibuta liphoyisa proudly. Ngikhombisa inkulumo yami lethi I have a right. Ngamkhombisa futhi proudly ngabheka le, not deliberate, but ngangizama ukukhombisa nje ukuthi lengekhathi bayangadi. Empeleni lengekhathi bangibhekile. And then God unveiled this and revealed it. Asinawuya ngemagama emabandla ethu. Siyawuya ngekuthi lengekhathi happiness. Ukhona yini losinike le link? Kulenyanga ya November sitawube sithi tithathele le link. Kulabo labasebenza khona abadzingi kunikwa link, labanye banate etingqondweni tabo vele basichofo chofo, labanye baphethe likhadi layo, labafika bathi nsi uvule kumnyaka ungene ngekhathi sakuthi bambelela. Let us go to Jesus. Yemukela Jesu abe inkosi nemsindzisi wempilo yakho, utothola le link yekungena mahala. Empeleni second Wednesday sengiyakhona bese ngiyigadzile lenye link ngoba leya iya expire, bese ngigadzile lenye nayingena. I knew what it meant. Allow me to challenge you, church. Sithi ngakuba nelink yekufika ekhaya. Ilink yethu nguJesu Kristu. When he died on the cross, when he sacrificed his own life, abethi noma ngangibani asangasondzela ebukhoneni baNkulunkulu, ngoba yena when he shed his blood, uthi nabhala Paul in the book of Hebrews chapter 4 philile, athi ngoba lo mpristi wethu lomkhulu akehluleki kwevelana nathi etimeni lesenga kuto. Bapristi basendulo bebabanyenti, kodwa Kristu nguyena mpristi yena yedwana. Bapristi basendulo bebangena minyaka yonke endzaweni lengcwele ngcwele bayocela kuthethelelwa kwetono tabo netabantu bonke. Bapristi basendulo bebaba netono kwabona, kodwa Jesu wethu longumpristi lomkhulu was sinless but was made sin. Lo Jesu lesikhuluma ngaye unguye yedwa umpristi lothethelela licala lethu, bese siyakhona kungena majestically like the kings and the queens that we are not. Leni sidzinga le link lengiJesu kuze sitokhona kungena ekhaya. Ligama lenkosi malibonga. Bapristi basendulo bebangena endzaweni lengcwele ngcwele ingati yetilwane, kodwa Jesu wangena kwaba kanye, wangena ngengati ya. Ngicela kum-unveila nakuwe namhla, ngiyamembula nangabe besolavalekile. Ukhona Jesu lotawukwenta ulungelane nekufika ekhaya. iBhayibheli lithi uNkulunkulu munye. Bayabonga wena Baba nendodana nawe moya oyingcwele uNkulunkulu munye. Uma usibuka lesiphambano wena mntwana mani la eceleni kwami, nawusibuka lesiphambano ukhona enilongema la bazalwane ngiphethe nawubuka siphambano la kwalengiswa khona inkosi yethu, sicale sibe nelipali linye leliyetulu, bese basiba nemali netinhlangothi letimbili letiyale. Lolo luyetulu ngilona lumcokwa mbamba, ngoba ngale ngati ya Jesu lecitheka la kulesiphambano ingenda mine nawe silungelane naNkulunkulu, yenda thine nawe sithole the authority. with the power. Ake ume kugobe emadolo kusukela lamuhla. Walk with the authority that God has given you. Usahamba edolobheni, usahamba noma ngabe kumatima, but you have all the authority, you have all the power embi kwakho. Ah, unikhona yini bafowethu? Bese lesiphambano yewinile sesiba netinhlangothi letimbili, lesiya lesiyelelo lunye, ngoba uNkulunkulu uthi nase usinzisiwe ufanele phela kulungelana nalohlala nabo, ulungelane nalosebenza nabo, ulungelane nalophilelana nabo, kube bede emlonyeni wakho lotha ngimcela ibuyisile. Lalela, ukabambi yona. Kube bede nalinye emlonyeni wakho lelithi ngimceli nontsikelelo, awukabambi yona, because the fruit of the Spirit, one of the many fruits of the Spirit is love. Khuluma kule nyanga, ngisithi ungalovi, because there are things lekufuna empilweni tethu sithi make sure ukuthi tiyasuka, sitolungelana naNkulunkulu, so that kuta kwakho la kungabe in vain. Bayabonga. Engiyasithanda lesithaphambano babe phakathi. Sisi sifuna kulungelana naNkulunkulu, sendiwa saba munye naNkulunkulu. And the people kungaba liphutha kumemeta ukuthi uyakholwa, kungaba liphutha kumemeta ukuthi usinzisiwe, kodwa nanyalo nawubingelelwa ngibuyisile uvuma ungathi uyihonji. Ake ngimemetela, ukabambi yona yona mbamba. Ithi unjani sisi? Ngiyaphila mina, phila nawe. Ngiyaphila mani, wena nsi kunjani wena? Yes, Lord. Uma usebambele thina ungibona ngiqhamuka lapha, bese uvela ubuyisa buso owestil, ushintshe i-direction, hakusiyo, ayihambi lapho. The fruit of the Spirit is love. Vele inyama ithi ngingamthandzani buyisile yena, ngangithandzani, but the Spirit, the fruit of the Spirit in me, it's this is my baby, ithi lolu luswane lwami. The fruit of the Spirit that reigns in me, ithi lo is my angel. Kona inyama iyaphikisa ukuthi ungathi ngawe uyaflathela, kodwa ke ngimemetele. Yes, Lord. Bonke labamemukela, Jesus. he gave them the authority yokuthi kuthiwe babantwana baNkulunkulu. Ngiyathandaza nalamhla ungalingisi emabhubesi. Kuthiwa emabhubesi nakayawuhlasela ikakhulu abona lenye ihedi yetinyamatane leqhamuka ngala, kungena lawa lamadzala, lemisizi ingena la emkhathini, bese lamaceleni kuba naloku lokuncane, kodwa injongosana temahashi ngisi, I mean temabhubesi, these are even powerful. Ngiyakucela ungaphumi la ekhathi where you belong. Lokho emabhubesi lokula ngaphandle ndacetha nya. The fruit of the Spirit is love. Can this church be known njengebantu labathandzanako? Can this church be known njengelibandla leliwelcomanako? Can this church be not known njengelibandla lelikhombisa abantu ezulwini? Angahambi ibuyisile kuleli bandla, abantu ahanjiswe ukuthi lo mfundisi wakhona, lo maki wakhona, lo baba wakhona. Bonke laba bemukela, God gave them the authority. Kumnanzi bane authority. Make bonisile, sisibonisile, kumnanzi bane authority. Ngiyathi ukuthi it comes with a lot of responsibilities, but mina ngithatha le nduku lehlala la khwapheni, ngiyayithokozela, yabona, ngiyayithokozela ke yona, ngoba ikhulumisa noma ngangibani, noma ngaba kangadi wangibona nje ngiyifakile i-order seyithi dakathi. God gave us that authority ukuthi konke lokuthi inyoka nabofecela asikunyatheli ngeligama lethu, sikunyathela ngeligama laje. Refuse to be a snake and refuse to be a scorpion. Tasilimalela kunemandla ngalangakithi, ingumlilo lento. Amandla lento yona ivalelwe ngaphakathi kwami. Yona ingumlilo le yona ingamandla, ivalelwe ngaphakathi kwami. Ngiyakubusisa to come right. Come next Sunday. Ngalesinye isikhathi singeke siyibide utatiphendukela wena ukhona lapho. Ngenhlanhla lenhle uNkulunkulu uyatikhomba akakhombisi mina ngikhombise kwakho ukhombisa mina lokungikwami. Akhombise wena lokungikwakho. Can we not prepare ourselves bazalwane ukuthi Nkosi hlanza izizindlo zami nokufisa kwami konke kube kufisa kuhamba ukufuta wena uNkulunkulu simile ngetinyawo kuke kwaba nengoma ngabe niyayadi bantu abamawo nibahle mani naninya insana phela into laseyinhle bese iyacasulana kwakunengoma sasiyihlabela ningakadalwa mani yayithi thina imihla ngemihla as you close your eyes. Thina imihla yonke. Abe phakathi come and pray. Sikwenza mkhulu. Asithandaze sibonge livi laNkulunkulu sivale emehlo ethu sonke siphakamise tandla tethu sasiphakamisela kuNkulunkulu. Father, we give you the praise. Thank you God that you are the living God. Siyabonga uNkulunkulu sikhathi lesihle lesinjengalesi kube besingaba phambi kwakho sitova livi lakho leliphilako livi lakho lelisicondzisako livi lakho lelisinika lithemba. Siyabonga Nkosi kuhlonyiswa sihlonyiswe ngezwi lakho. Siyathandaza Nkosi usiphe sibinzi sekulikholwa livi lakho. Siyasondzela nawo wonke Nkosi losembi kwakho losalivile livi lakho ikakhulu lolilalele ngokutimisela livi lakho. Siyaqonza Nkosi kutsi livi lakho ngile kanye lesitakwenta sikubone wena nasendlula kulomhlaba. Thank you Lord Jesus for your word in the name of Jesus Christ of Nazareth. Siyabonga timpilo tethu kutsi atisonafanana nekungena kwethu ngoba kude Nkosi lowake weta kuwe wajika anjengoba njalo. Siyabonga uNkulunkulu wethu longcwele iminyango levulwako lamuhla. Siyabonga kuphakanyiswa kwebantwana bakho. Siyabonga Nkosi kuvuleka emagede ensimbi. Siyabonga Nkosi kwephulwa kwetiqalekiso tiphulwa izwi lakho tiphulwa igazi lika Jesu igazi elingaphuphi igazi elingaphelelwa ngemandla. Thank you our heavenly Father in the name of Jesus Christ of Nazareth. Kukhunjutwa kutsi sine authority sinemandla ekukhuluma tintfo tenteke. Proverbs 18 verse 21 elwimini lethu kunemandla elumini lethu sesiyakhuluma Nkosi sesiyakhuluma simisa tifo simisa imimoya lesicekela phasi simisa konke Nkosi lokucekisa emadolo egameni lika Jesu Kristu. Sesiyeta njengelibandla lakho sesiyakhosela phasi kwemaphiko akho sesethemba livi lakho lona kuphela lelitasiphumelelisa. Siyabonga Nkosi busisa libandla lakho wendele buhle nekuphakanyiswa kwegama lika Jesu Kristu. Amen.